Kitu ta. I hung kitho di vang khun na. A buai ta chu. Ala ka chate ka sol tho vin ka ot ta vin na. Ka chate ka sol di torchlight to bang to na. Torchlight kap ba ho jat no. Jingkah le khat lang ka jingpi ka hung peng kit ta. Hello guys. Guys. With my uncle, I'm on the boat. Yes. Yes. Hello guys. Hello guys. Actually, after one falling down, okay? Will not fall down, man. Oh, sas. Yes. Sas, bia ki bang tu kit tan na. Bomb hai, uncle. Bomb. Hello guys. Hello. Welcome back once again. Tuni kho hi very, very important VIP. Yes, tuni kho na guest u hi. Yes. Khangsung gamsunga dinga. Alen a pat aneo gei, aneo a pat alen chan gei in ahet. Tua le, ama toh kimuto le, kilunghang le, le kinui ji. Tuni kho hi, in a pat na ka dal lut jeng a chulai hi. Ana tohna mun a hi, uncle toh themkhat kahung kihoulim hon ding ahin. Hichan amasapen in Min's Kuki Zalen Gam vlog a konin, Leiset Colony Lamka nam mite ho, chutah le ngailut umtah viewers le subscriber ho jouse nabonchauvin kangailutna kajanau salam kahin bol hon e. Subscriber. Tuni kho hi guest thupi tah khat inei uvin, hiche chu my uncle. Ama kahin chomcha i kihoulim diu hin tin. Ale uncle, na umna hin sei o tuin. Nang khatvei hung kisei ta do. Ka umna N Bijang. Kongkot mun a kong ka hot in, Kongkot mun a hi, hilai hi o. Amin hi het thei dinga chu Pa Hemlen na. Hemlen to. Okay. Okay. Langkhat a sei dinga chu ka pu pa hi kit in na. Langkhat a sei dinga chu my uncle, langkhat a sei dinga chu my pupa. Actually, man. Chu de ong. Le uncle. Yeah. Chulai kong na ho ji ho hi na. Nikhat le hin sum kiti le na. Sum le pai hi ijat jat tabang hi na suhto jou jeng? Ka den tua ti kan lai a dinga upai um to. Ti de lai le vang chu 2000, 3000 ka kimu ve na. Oh, thei thei ga don te. Na lal de hin na. Na kong ho ho na. Tua ka sum mal ti kan jia hi. One zel di ja bo bo ka ho ji ji na. Not two wheeler is not coming there. Going for Valkhu, then going for that side, no? Muti khao kul. Tua hung talo oi tai, gari nei, gari nei ho hi. Ya hi passenger khat a, sum khat bo kimu jet. One zel di ja bo to na. Tua ka ho tha, ka ho lou le. Mi ne u ta mo, tin ka sial la ka kichat na. Chu chot na na hi. One zel di ja ma hi ja ho tabang. Na la ji ham? Changa tin nga nga. Changa tin nga. Kum khat na na? Kum khat a. Tin nga bou na? In khat a na. In khat na? Oh. Thank you. Chu reserve lou chu sum khat kila tua hi na. Reserve ho chu tin nga kila March to March. Tuni February 27 na. January, February, March. Last tu ka one zel di ja bo hung kichai ding lai e. Chu chu. Nikhat na hi, tulai hi chu tui neo ta na. Mi hi lungdei bang hi pon tin na. Kala khat le ni to hi hung hung jing ding hi ana. Ho lou thei lai lou. Ho lou thei lai lou ding na. Na chi lou la chunga mi lunghang kit ding na. Lunghang kit ding. Ha, buai. Aneo tam ka sing kila ding na. Kichat na, kihot na na isu thil. It's very, what to say for, be careful, no? Okay. Very difficult, no? Very difficult. Yeah. This job is a very difficult job. Job, na. Banga chu na, uncle. Nampi natohna lentah khat na. Nampi na natoh hin na. Nampi na pachat nom e. Tuni khang chu guys, ka chan lal di chan hin video khat ga sem khom di kati le. Ka le mi khat ni tang kitol tol le na. Kisem thei lou, kisem thei lou tua hi, ahung nom, nom hung jong le, chomkhat. Sa phot di. Kati ho ni te. Keini uncle cha hin na. Ya hi lhang sunga nam mipite ho hin, chutah le leiset kol ning le um ka nam mite ho jousen. Koi tabang genthei hahsa chi le va le. Hahsa genthei va le chulai hin, i uncle pauvin. Nampi na atongin. Atongin. Genthei hahsa ho pule na pangin, sun le jan kahepoi na. Akho le jan a min nan phone mai thei na uncle. Jan kaho ju ti le kaho ju. Boi chu. Adin tua hi themkhat num dom tin. Tu le la chu ha tho di chu na. Ata chu mi ni ni ke na lai. Night time. Chulai apang le jai le tui le lai. Le tu la. Chu pi ko ki mu ko me. Why not a big one, many, many, huh? Big one. You are not afraid, is it? Not afraid, no. Ahi, chaga kan thei em. Mi nom, mi pha ahilou le, mi haosa ang kihot in ten na. Ai, lungset ama am chu. Ai, khat in lungset hung u don ti ahilou le, yo ti don neu na. Ti kine na po na mu, ka thot vang, kipu. Ahilou na ron nang da kan pu e tu loi na. Ti chu welcome, welcome kitin ten kinui khom in ten na. Japi na kitong kiti cha. Boi. Japi na kitong kiti na uncle. Eima le eima enjoyment kipe lou le kijou lou chu. Jou lou. Ale chulai hi na uncle. Ya. Nan toh kal hi kum jat vel ho tam? At least 40 over, tang over to ta. Kung hoi na. As mo thu lou chu la. Mo thu ta lou chu. Mo thu hi e. Guys. Guys. Kum 40 val. Boat kihot, boat. Kong hin hot kiti hi. Mi dam thei jong ngai chu na, uncle. Mi dam thei ngai. Mi dam thei lou ding a ha tho di chu. Sa. Ai gal lang ho vang kong hot dam thei lou nangin. Na dam sua na ha lou le ti na. Chi chu, gai a boi a. Sei ma bong va chu anang num le na. Umdan khat na chu lamkah la kimu tong le. Hello ga kiti to le na. Ita bong chu chu. Lhang sung gam sung a dinga mi isei bong a chu aneo a pat alen chan na. Alen a pat neo chan. Chan. Ka sei chu la. I mut fu thim lou a. I va le na nang ta kimu to na. I ha do ye nge kiti. Mi vang pha khat nei chu uncle. Nang kai na chu. Lungchom lunghan um lou vai. Peace ta kimi khom, peace ta kilam lai in ten na. Khat in jep po po le. Kiti in ten jep in na. Kiti kom. Ka lunghan le ei thip ding, ei lunghan amaho thip ding na. I cha ki mai bo ve. Na chunga lunghang jong hi um tho in ten na. Um jong um. Lunghang behseh vang chu um lou pi. Lunghang u an ka ni pe le, ahilou ka chi pe le na. Kitin tin amaho, ka het thim e ti vin tin. Chi chu public tong na chin na jo ve, mi dang a jo lou di he na. Ti hiu chu. Ai, ha vang ha di chu na. Lunglet ngai. Lunglet mama ngai. Lunglet mama ngai. Lungnin jong ngai kit na. Lungnin ngai. Lungchom lunghan na tu ka si jo a to an phalu ni to kita te ko ni na. Alhangpi a hi tuilet lai chu na uncle. Sum le pai jat tabang ni khat na na mu jo ba. Akal 6000. 7000 na. Ita hi 3000, 4000 ta ka mu na chu ti lai na. Ale tulai phat ai la. Tulai phat ne, passenger lom ni chi ba kala 10 ja le ni chu tum ka mu he. Vanjel di sa bo bo ka ho ji na. Ti lai chu LP khat in an chang be na song un po na. 8000 la kihot chu. Ai le. Be song be sagi ang kihot ten na. Kan pick up khat in thilem pon ten a kihot le. 3000 to at least 3000 na. Tun khat in ahi, ahe pa he, vai lu kan ni he, kan nau, ti le. 3000 la, 2000 ko kimu ji na. A chu, ti chu. Bong le khat a le ni ni kila na, bong kihot. Bong jong na ho ji na. Bong ko ho chu. Akal hang kibichin ten na. Khat keima sang, khat keima sang a. Kan ai le kilal ta machine lai lou na. Tuni mai mai jong chu mi atam lou vanga khat na gatha le, na hung le khat na hung lhun le na. Khat na gatha le khat na hung lhun le. Mi chu lhom pen a khat vei hung lhung hi mi nga mi gup beh hen lang na. Kit le nom dom ding nga ding a na. Ei vanga chu la mi khat se vanga chu na gatha lou poimo kit na. Poimo kit. As, that is the most important. Yeah, most important. Khat chu lungkim tah hung na, khat lungkim tah hung. I hol u ham ka ki khat to. Ham ka gel ta. Tai direct ta kihot ahi la na. Ki lai vai to ho pe. Sa lang kipan hung kihot. Gal langa amun ko target kinei na. Khua so lo ten pia khua so so kibol. Langa pa ko lang pa kitu ho kin ten na. Wa thingkung ho khao ka khi khao ka kai u na. Kihot tho lu na. Kho be. Khat lu ba na ta langa khat pang mi nin kihot teu. Sala. Kela de de sina jan pung si le mi ho do pun kibol ta. Life is so danger. But danger very, very, no. Anu, phat het lo pung 6 ba last half. Saman langa hi 6 PM na. Tu winter lai 5 PM chu. Kono sin jong. Apha ri na. Ipi na bon lap lo hon. Ipi ti nem kiti ten. Timing kisima, timing lap lo hi. Alhangpia hi, eiho lang mi jong hi jao lou behseh di ha, jao behseh lou di ha na. Thinghangphai te jang hung khuin vi vet to bo. Atni ho lo let di phat phat le kihot di. Ai le ama kipa man ju jang gat. Ju jang ni na. Tin tin pi di nau ti sa. Mun nop lai ta a. Ni hung kitho di vang khun na. A buai ta jong. Ka chate ka sol tho vin ka ta vin na. Ka chate ka sol dis to sai to bang to na. To sai ka ba ho ya no. Ni kal le ka long ka jing ka jing pi ka hung peng kit ta na. Ewa ba sung le pa lap lu la bui kit ta ta. Ya bol. A kihot. Ping ke nge le hung en kam lo bol e hung kitol ta na. Ba sa het to. Hung ka langa phun bol lo kan hengi. Ani kila vo na. Chi chu. Actually, man. Actually, man. Yeah. Yes. Always very, very difficult work. Yeah, Sunday also not holiday. Sunday also not holiday. Holiday. Wow. So I, many, many doing up, then that, that. That's what to do for. Very difficult. Ha tho in tina. Chi he. Sopite ho. Thilpha bol kiti hi. Ali, aneo umlou hi. Ai. Hi ahi, Uncle Pau in kum 40 jen nampi na hin to hin, public na hin to hin. Hitabang hin nampi na hin. Chu hi thilpha bol. Min ato man sum le pai 10, 20, 100, 200 pe jong le. Mihem chunga thilpha abolna hi. Mo thu hi pon nang lai ken, i mo jo lou ding hin na. I ai tunia bong chu khat um le khat tha, khat hung le khat tha, khat a khulang che le hung o, ati na gachi. Ahin. As. Kei jong chu ka jo lou ding hi. Ngam mong ka ngam he. Adi dia tui le dai, tui le lai le de nang ka. February hi chu na. Thinghangphai, Ukon Senam, Valkhua kai school chapang na. Mi 10, mi 30. Mi thum ve kilhot ta na. Biang jang mu hi va Monu High School a kai kit na. Kihot. Many, many. Gala ka nei chu tukum hi ka ti nung tam. Jana admission bol a hung va Valkhua na. Tukum a class 6 to ka am, tua tukum a 10 to ka am ti ta chu. Va Sungna Don Bosco chu na, va khi nung ta chu. Chulai khi nung ta na. Thinghangphai Junior High School khat chu na. Monu ma pa ja ta chu na. Gala ka nei chu. Khat hung, gai neo, lo vai thei ta lou na. Kidom gai neo kihot. Sala kei. Ala kihang thei lou na. Pachat lou mong mong. As. Lunghel sa ana ring tan cha. Actually, man. Actually. Hello. Hello, hello, guys. Tuni khu hin, Pathen in damna phat phei pi nau ding lhonin, nampi Zalen gamsunga, Kukiland sunga dinga, kum 40 val jen, tui chunga, nam mipite chunga thilpha hin bol, Uncle, Mister Uncle toh, chomcha hin kihoulim u hichan chu hung hitan tin, ama hi tuin, ta sama hanga ngah kit tan. Mi poimo tah khat hi jeh hin ha suboi dong kiphat lam min. Hiti chun damsel sel in lang na uncle. Yeah. Pathen in damna napen tin, natohna Pathen phatthei naboh hen lang. Nampi a dinga kinepna lungmon um tah nahi jing bangin, maban in jong. Na. Genthei hahsa kithopi jing dingin Pakai min in kitem kit in. Tuni khoa nang toh kimu hi kipah in. Kipah in. Kei jong ka thanom in, nang jal in Pathen ka thangvah in. Hichun aban le video aban le na. I sim khom kit ding hin, chomcha cha jong le na. Ka hung ji ding hi. I'll be coming. Yeah. Always, man. No problem. Don't worry. Yeah, don't. When I come again, what did you like? I'll put something, okay? Yeah, yeah. I'll put something secret, okay? Good luck, good long, okay, okay. Okay. Very happy, thank you very much, no? Video ni ho jouse, leiset kol lang kana mi teu, na bon chao to, kipa thu kan sei. See you in the next video. Kipa thu ka sei, uncle. Ka kipah e tuni, alpa hung kipah behseh na. Ipi, nam tamtah ka sei hon tan. Amang Pathen lungset in damsel in ten vangphan ten na. Tun le. Long live tang ta. Long live. Long live. Means Kuki Zalengam vlog. Thank you. Okay, thank you. Thank you. Okay, guys.